Honda Step 1999 yıl çaldır. Объем 2, расход 8,9. 2004 жылы жарылған Honda Inspire Avanzara автожүк кожа салон автомат коробка абалы жасы шашылып түрдө сатылат. Жабдуулага иштеп алуу жолу менен алмашат. Жатыласа болот эми аны. 778 14 80 778. Honda Step 2002 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 8,9. Gaz, benzin deydi. Коробка автомат. Бағасы 320 мың сом. Honda Step 2001 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 8,10. Atkan kapalın görürüz. Honda Step 2002 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 8,10. Коробка автомат. Бағасы 300 мың сом. Honda Step 2002 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 9,10. Коробка автомат. Бағасы 400 мың сом дейді. Honda Step 2001 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 10. Коробка автомат. Бағасы 300 мың сом. Honda Step 2001 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 10, 9,10. Коробка автомат. Бағасы 250 мың сом. Honda Step 2001 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 9,10. Коробка автомат. Бағасы 400 мың кәмі var ekan. Honda Step 2003 yıl çıkarılıptır. Объем 2,4, расход 9,10. Бағасы 400 мың сом дейді. Honda Step 2002 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 9,10. Step vagon 2001 yıl çıkarılıptır. Объем 2, расход 10.
Bağısı 350 ming so'm deydi.